मैं ये बिजनेस 1982 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਇਹ ਸ਼ੌਪ ਪਹਿਲਾਂ ਖਾਲੀ ਸੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਲਏ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦੋਨੋਂ ਅਨਐਮਪਲੋਇਡ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਲਣ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ। ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬਜਾਏ ਹੋਰ ਕੁਛ ਕਰਨ ਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਈਫ ਜਿਹੜੀ ਚੰਗੀ ਕੁੱਕ ਹੈਗੀ ਆ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਹੀ ਕੋਈ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। ਨਵੇਂ ਸਿਰੇ ਤੋਂ ਦੁਕਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਹੀ, ਔਰ ਕੋਈ ਕਸਟਮਰ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਜਰਬਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਨ ਦਾ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਡੂੰਘੇ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਮੱਛੀਆਂ ਵੀ ਨੇ, ਮਗਰਮੱਛ ਵੀ ਨੇ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੈਰਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਿਵੇਂ ਜੀਂਦੀ ਨਿਕਲਾਂਗੀ। ਮੈਂ 40 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਆਈ ਹਾਂ। ਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਦਿਨ ਇੱਕ ਕਵਿਤਾ ਲਿਖੀ ਸੀ, ਦੇ ਕੇ ਧੱਕਾ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਕੰਢੇ ਖੜ੍ਹ ਕੇ ਪੁੱਛਦਾ ਸੀ ਕਿ ਪਾਣੀ ਕਿੰਨਾ ਡੂੰਘਾ ਹੈ। ਦੇ ਕੇ ਧੱਕਾ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਕੰਢੇ ਖੜ੍ਹ ਕੇ ਪੁੱਛਦਾ ਸੀ ਕਿ ਪਾਣੀ ਕਿੰਨਾ ਡੂੰਘਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਡੂੰਘਾਈ ਮਿਹਣ ਆਈ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਡੂੰਘਾਈ ਮਿਹਣ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਹਿਰ ਨੂੰ ਗਿਣ ਆਈ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਰੋ ਕੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਛੇਣ ਆਈ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਡੂੰਘਾਈ ਮਿਹਣ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਧੁਰ ਅੰਦਰ ਤੱਕ ਜਾ ਆਈ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਧੁਰ ਅੰਦਰ ਤੱਕ ਜਾ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਕਈ ਕਈ ਗੁੱਤੇ ਖਾ ਆਈ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਮੱਛੀਆਂ ਨਾਲ ਨਿਭਾ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਭਿੱਜਿਓ ਬਿਨ ਆਈ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਡੂੰਘਾਈ ਮਿਹਣ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਮੀਲਾਂ ਮੀਲ ਹੀ ਤਾਰ ਆਈ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਮੀਲਾਂ ਮੀਲ ਹੀ ਤਾਰ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਜੀ ਜੀ ਕੇ ਮਰ ਮਰ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਮੰਜ਼ਿਲ ਨੂੰ ਕਰ ਸਾਰ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਹਵਾ ਹੋ ਕੇ ਚਿਣ ਆਈ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਡੂੰਘਾਈ ਮਿਹਣ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਨਾਲ ਹਾਲਾਤਾਂ ਲੜ ਆਈ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਨਾਲ ਹਾਲਾਤਾਂ ਲੜ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਸਖਤ ਕਮਾਈ ਕਰ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਚੁਣ ਚੁਣ ਮੋਤੀ ਫੜ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਲਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਰਿਣ ਆਈ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਡੂੰਘਾਈ ਮਿਹਣ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਹਿਰ ਨੂੰ ਗਿਣ ਆਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਭਿੱਜਿਓ ਬਿਨ ਆਈ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਭਿੱਜਿਓ ਬਿਨ ਆਈ ਹਾਂ। ਤੰਗੀਆਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਵਿੱਚ ਆਈਆਂ, ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਆਈਆਂ। ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਸੀਗਾ, ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਵੀ ਸੀਗਾ। People that used to be kids and have grown up. A lot of people have come and gone since we've owned the business. But there is a real sense of a community around the shop. So, you know, we've had customers, for example, that have been coming for 40 years. And we've known them like our friends, you know, almost like a second family, a lot of them. We know them on a first-time basis, etc. And they're very loyal to us. Over the years, you can always see a regular stream of people coming in here, and it's always great value for money. And I think it's one of the reasons why it attracts people. So our clientele at the shop isn't just, you know, Punjabi people. There's all sorts of customers that come, and seeing that community come together is really beautiful. ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਸ ਉਮਰ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ 3 ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੈਂ ਲੰਘਾ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ। ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਕਸਟਮਰ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਬੇਟਾ ਕਹਿ ਕੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 10-15 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਕਸਟਮਰਸ ਮੈਨੂੰ ਭੈਣ ਜੀ ਜਾਂ ਦੀਦੀ ਕਹਿਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕਸਟਮਰਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਂਟੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਮਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਕਸਟਮਰਸ ਨੂੰ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਵ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਕਸਟਮਰ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਨੇ ਮੇਰੇ ਲਈ। The food of course is delicious, but there's an added incentive to come because the people who cook the food and sell the food, the family, are very lovely people, and it's always a pleasure to see them, and that adds to the whole experience of coming. Just like to thank them for supporting us for all these years. Without them we wouldn't be here. We're happy that you know, some of them being able to help us today to make this documentary, and as long as we can we'd love to keep on serving them. Yeah, thanks very much. When I first came here in 27 years ago, this was literally the first place I walked into as I was going to my home, and it just made me feel that this was a home away from home, and I loved it because it's not just the shop and the food, it was the family and the way they greeted me. I just felt so welcomed, and ever since then it's been a long relationship with them, a solid one also. ਕਾਫੀ ਸਾਡੀ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਕਸਟਮਰਾਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਰਵਿਸ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਸਟਮਰਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਕੁਝ, ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ ਕਸਟਮਰ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਵੀ
ਆਹ ਚੀਜ਼ ਠੀਕ ਆ, ਆਹ ਚੀਜ਼ ਗਲਤ ਆ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ? The fact that they're still here after all these years. I remember talking to them some years ago about all the recessions that they've ridden. And they said, do you know, we'll still be here despite the next few recessions, and they've come through COVID and the most recent recession, and they're still here. So firstly, the quality of the food is something that I often hear a lot of people talk about in a positive way, and everything's made fresh and it's got that home touch in it, which a lot of us seek. And sometimes, obviously there might be a bit of bias in here, sometimes when we go to very fancy places it's almost style over substance, and though our food is very, very simple, it's the humility comes through in it, it's very authentic, and it's through the food that, you know, people have stories to tell as well. So when I was an NQT, that's a newly qualified teacher at a local school, I used to come here after work and do my marking in the shop. I would sit on a table sort of in the same area, and I'd order a samosa and have it with the chutney and some tea. And the cup they served the tea in was the same as what my grandma has back at home. And this was something that really connected me to the shop, and the fact that it was a family-run business, and I appreciated that. And it was somewhere that I could come and feel relaxed but welcome as well, and do what I needed to do every day. ਇੱਜ਼ਤ ਬਹੁਤ ਮਿਲੀ ਆ ਮੈਨੂੰ। ਪੈਸਾ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਕਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਪਰ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਜ਼ਤ ਬਹੁਤ ਕਮਾਈ ਆ। ਮੇਰੇ ਕਸਟਮਰਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ, ਬਹੁਤ ਰਿਸਪੈਕਟ ਦਿੱਤੀ ਆ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਣਦਾਰ ਹਾਂ। It's a business that a lot of people know about, and the inspiration really just comes from on a day-to-day basis. For me personally, it gives me a connection with my Punjabi roots. I was born in Amritsar, and this is the food that we love. My whole family love it. And being able to eat it regularly gives me a memory of those times spent with my dadi in Amritsar. So something else that I really want to talk about is this book, which holds a lot of special memories for our family. Oh yes, this book. I remember this book. It's called The Teacher, and The Teacher was set in Hounslow during the 1980s. And it's special to me because in this book there is a teacher who has come to a local school in the area, and during her visit she meets my younger brother. It's got my shop in it, it's got me, my mum and dad in it. All my teachers used to come and eat from the shop as well, and they still do actually, my senior school teachers do. He actually brings her to our shop. So there is a page in this book that features my family, and so it reads, Felicity's come to our shop and she's trying to resist trying a fudge-like sweet, which is barfi. Here we are, look. Mum and dad in the shop, me in the middle. Can you see it? And she's talking about the flavours and how she has a chat with the family as well. And to me, that has captured the essence of our shop. And though it was written in the 80s, it is still the same kind of conversations that take place.
ਇਹ ਲੇਡੀ ਜਿਸ ਦਿਨ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਈ ਸੀ ਉਸ ਦਿਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਤੇ ਲੱਗੀ ਸੀ ਪੂਰੇ 23 ਸਾਲ ਇਹਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ 23 years continuously no break ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਬੀਜੀ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ 23 ਸਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਹੇ ਇਹ ਵੀ ਨਵੇਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਏ ਸੀ ਸਾਡਾ ਪਿਆਰ ਵੀ ਬੜਾ ਹੈ ਮਾਵਾਂ ਧੀਆਂ ਵਾਲਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੇਰੇ ਵਰਕਰ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ 23 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਇਹ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਏ ਇੱਥੋਂ ਬੀਜੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਵੈਸੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ੌਪ ਬਹੁਤ ਕਿਸਮਤ ਵਾਲੀ ਸ਼ੌਪ ਹੈ ਇਹਨੇ ਬੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਬੇਟੇ ਵਰਕਰ ਬਣ ਕੇ ਵੀ ਕੀਤੇ ਕੰਮ ਪਰ ਪਿਆਰ ਮਾਵਾਂ ਧੀਆਂ ਵਾਲਾ ਤੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਵੀ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀ ਆਉਣਾ ਜਾਣਾ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਬੋਲਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਬੋਲੇ ਅੱਛਾ ਸੱਚੀ ਬੀਜੀ ਦਾ ਬੋਲੇ it was so natural it wasn't like posed ਕਿਰਪਾ come here ਤੂੰ ਵੀ ਕੁਝ ਸ਼ੌਪ ਬਾਰੇ ਕਹਦੇ What would you like to say? I don't know. She's got nothing to say about I've got nothing to say. She does. Hold on. One of my first memories is that door. Just used to pen market all the time when I was growing up. I'm gonna miss the shop so much. ਦੀਵਾਲੀ ਤੇ ਬਹੁਤਾ ਸੱਦਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਦੀਵਾਲੀ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉੱਦਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਆ ਪਰ ਮਮ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਦੀਵਾਲੀ ਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਛੁੱਟੀਆਂ ਲੈਣੀਆਂ ਪੈਣੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਤੇ ਹੈਲਪ ਕਰਨੀ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਸੀ ਸ਼ੌਪ ਤੇ 2-3 ਦਿਨ ਬਹੁਤ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਸਾਰਾ ਉਹ ਦਿਨ ਮਿਸ ਕਰਾਂਗੇ ਦੀਵਾਲੀ ਵਾਲੇ ਸ਼ੌਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ऐसा कर दो ऐसा कर दे
ਮੇਰਾ ਦੁਬਈ ਦਾ ਟ੍ਰਿਪ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਇੱਕ ਟਾਈਮਿੰਗ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੀ। ਉਧਰੋਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਈ ਤੇ ਉਧਰੋਂ ਮੈਂ ਅਵਾਰਡ ਲਈ ਚੁਣੀ ਗਈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਦੇਖ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇਖ ਕੇ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਇੰਸਪਾਇਰ ਹੋਏ ਨੇ, ਲੇਡੀਜ਼ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਇੰਸਪਾਇਰ ਹੋਈਆਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਸੀ। ਉੱਥੇ ਟਾਈਮ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ। ਮੇਰੇ ਲਈ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋਈ ਹਾਂ। ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਰਿਲੈਕਸ ਹਾਂ, ਪਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਕਸਟਮਰ ਮਿਲਦੇ ਆ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਿਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਵੀ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਕਸਟਮਰਸ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਿਸ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਆਉਣਾ ਜਾਣਾ, ਰੋਜ਼ ਦਾ ਮਿਲਣਾ ਜਿਹੜਾ। ਬਾਕੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਪੱਖੋਂ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਰਿਲੈਕਸਡ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਏਜ ਵੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਸੀਗਾ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਣ ਦਾ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਸਿਹਤ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਸਵੇਰ ਦੀ ਸੈਰ ਕਰਾਂ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਇੰਜੋਏ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਣਾ, ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਇਕੱਠਾ। ਜੇ ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ, ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਦੇ। ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਖਾਈ ਜਾਵੇ। ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਹੀ ਬੋਲਾਂ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਹੁਣ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ, ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਾ ਅਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਬਾਰੇ ਵੀ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੋਵੇ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਿੰਗਸਲੇ ਰੋਡ 'ਤੇ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਬਹੁਤ ਬੰਦੇ ਮਿਲਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਕਡ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਿਉਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸ਼ੌਪ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਲੰਘਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸਿਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਲੰਘਦੀ ਹਾਂ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਮਿਲਿਆ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਮੈਂ ਸਮਝਿਆ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਇੰਨੀ ਵਧੀਆ ਜਗ੍ਹਾ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ 42 ਸਾਲ ਉੱਥੇ ਬਿਨ ਨਾਗਾ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਿੱਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ ਆ। ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਜਿਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਦਿੱਤਾ ਉਸ ਦੁਕਾਨ 'ਚੋਂ, ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋ ਗਈ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਕਸਟਮਰ ਸਾਨੂੰ ਮਿਸ ਕਰਦੇ ਆ, ਰੋਜ਼ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਚਲ ਗਏ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਫੂਡ ਮਿਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਸਮਝਦੀ ਹਾਂ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਅਚੀਵਮੈਂਟ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕਸਟਮਰ ਮੈਨੂੰ ਮਿਸ ਕਰ ਰਹੇ। When describing a galaxy, you'll probably expect me to talk about the moon and the stars, but my vision of a galaxy is unlike any description of a galaxy. Galaxy depicts love, the love and passion I see for serving others, the love I see in communities gathering, a place in which I've celebrated many an occasion, birthdays, Diwalis, Rakhris, a setting in which I've seen an army of people serving others, a teacher who's introduced me to exquisite flavours. It's where I've seen sacrifices family businesses bring, and it's also the reason I have enjoyed many a privilege. It's where my mother's hands have aged. It's where she's fed the nation, prepared samosas at Sonic's speed. It's where food stories have earned a space in my life, a place where staff became family. When future me will want to describe a galaxy, you'll probably expect me to take you on an adventure of the moon and the stars. But for me, I'll be taking you down memory lane, a path for food and family. For galaxy is a core memory and where food literally became life.